ఈ వీడియోలో మనం 10వ జంట స్వరం థర్డ్ స్పీడ్ల పాట నేర్చుకుందాం. సా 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 రే రే గ సా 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 రే రే గ సా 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 రే రే గ సా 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 రే రే గ సా రే రే గ re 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 ga ga sa sa re re ga ga ma ma re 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 ga ga ma re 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 ga ga ma re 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 ga ga ma re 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 ga ga ma re ga ga ma re ga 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 ma ma re re ga ga ma ma pa pa ga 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 ma ma pa ga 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 ma ma pa ga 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 ma ma pa ga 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 ma ma pa ga ma ma pa ga ga ma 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 pa pa ga ga ma ma pa pa da da ma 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 pa pa da ma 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 pa pa da ma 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 pa pa da ma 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 pa pa da ma pa pa da ma pa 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 da da ma ma pa pa da da ni ni pa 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 da da ni pa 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 da da ni pa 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 da da ni pa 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 da da ni pa da da ni pa pa da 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 ni ni pa pa da da ni ni sa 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 ni ni da sa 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 ni ni da sa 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 ni ni da sa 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 ni ni da sa ni ni da da sa sa ni ni da da pa pa ni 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 da da pa ni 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 da da pa ni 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 da da pa ni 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 da da pa ni da da pa da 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 pa pa ni ni da da pa pa ma ma da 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 pa pa ma da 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 pa pa ma da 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 pa pa ma da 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 pa pa ma da pa pa ma da da pa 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 ma ma da da pa pa ma ma ga ga pa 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 ma ma ga pa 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 ma ma ga pa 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 ma ma ga pa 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 ma ma ga pa ma ma ga pa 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 ma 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 ga ga pa pa ma ma ga ga ri ri ma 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 ga ga ri ma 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 ga ga ri ma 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 ga ga ri ma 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 ga ga ri ma ga ga ri ma ga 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 ri ri ma ma ga ga ri ri sa sa ఇప్పుడు నాతో కలిసి పాడండి.
Mama gagari re, mama gagari re, sa sa.